Nangji nangjoine. Jak bilo aling tane, sengbi nang do-e. Hithi borwa lelo tane, sengbi nang do-e. Kardom, jirpo jirpi atum, pini abang ilitum Instagram, WhatsApp status le ilitum pini ke bonai charli ponlonang. Non het jong nanglitum ta neli a video along a trailer abang ke thek ponlonglo, je pini neli koson along video ke bonaiji ma. Lasi pada depin men video pangcheng phetlonang. First time ilitum KineMaster open nang. Open det pen ilitum ladak plus icon along click po. Click det pen pulote ilitum ratio select nangpo. Ilitum non kopilo select koripo, 16:9 aspect ratio abang ilitum select koripo. Kori det pen lote ilitum dak media along damsi ilitum photo abang ilitum select kori nangpo. Kori det pen pulote ilitum laso a photo aphan ko-an apor along WhatsApp status ke bonaiji ma, laso apor an pen ilitum set koripo. Kori det pen aphi lote ilitum laso photo a layer along ma tap korisi ilitum dak start position lapen end position ilitum dak equal bikokpo. Equal bikok pen pulote ilitum layer along tap korisi ilitum effect pu option along dam nangpo. Effect pu option along click det lote ilitum basic effect pu theklongpo. Hadak ta click nangpo lapen la ilitum blur abang ilitum select koripo. Kori det pen pulote la blur a layer along abang ilitum tap korisi lahan full screen kori dundetpo. Kori dundet pen lapu ar-e side hina theklongpo settings, la settings along ilitum tini an bikokpo. Bikok det pen pulote la blur a layer aphan abang ta ilitum ko-an ma status keding la-an ilitum bidunkok. Bidunkok pen pulote ilitum dak isi a template add kori nangpo. Laso a video along neli kopipi ason ahormu tong ke-use ma lake neli description along bi-etpo, hadak pen dara nanglitum download damdetnon. La non template download det pen pulote ilitum dak kevan ni aphan ke layer along dam nangpo. Layer along damdet pen ilitum media along dam nangpo. Media along damdet lote nanglitum kodak tong halaso la non neli along pen template a video abang ke download ma hadak nanglitum ridam nangpo. Ridamdet pen pulote ilitum lahan choose kori nangpo. Choose kori det pen pulote ilitum dak van nangpo. Vandet pen pulote laso template along ilitum layer along amat ilitum bersi la kesi adung option abang ilitum berpo. Ber pen pulote ilitum fit to screen kori detpo. Kori det pen pulote ilitum lapu akung hina ra side theklongpo, lapu hina abang juisi ilitum arum an scroll down koripo. Scroll down kori pen lote ilitum dak blending option along dam nangpo. Blending option along damdet lote ilitum screen kori det nangpo. Screen kori det lote ilitum dak la right side along ilitum berpo. Berdet pen pulote ilitum la along aru isi a PNG ilitum add kori nangpo. Add kori aphan ke ilitum layer along dam nangpo. Layer along damsi again media along dam nangpo. Dam pen laso a PNG kodak tong kedo ma lahan ilitum ladak vandet nangpo. Vandet pen aphi pulote la non ilitum add kori a PNG along tap koripo. Tap kori pen lahan ilitum ining kehang ateng pen dak ilitum pathe pabisi ilitum la kodak tong kebi ining kehang ma dak ilitum bikokpo. Bikok pen pulote ilitum scroll down koripo. Scroll down kori lote aru ilitum again blending option along dampo lapen again screen abang select koripo. Kori det pen aphi lote ilitum laso PNG aphan ta ilitum a status ko-an along keding ma la-an van thusor. Van thusor pen aphi ilitum first time dak ke-add a photo along ilitum berpo. Berdet pen ilitum laphan duplicate as layer kori detpo. Kori det pen aphi lote la ilitum duplicate a layer along abang aphan ilitum tap kori nangpo. Tap kori det pen ilitum ladak vansi send to backward kori chok nangpo. Send to backward kori chok pen aphi lote ilitum lapu ar-e aside ni ilitum scroll down kori nangpo. Kori det pen ilitum dak cropping option along tap korisi ilitum lahan dak crop kori nangpo. Kori det pen aphi lote ilitum ladak ili laso Instagram along ili profile picture bi nangpo. Laso profile picture along kebi aphan ke ili ke la non Non het jong ilitum duplicate layer kekuri han hedi, ako ilitum lahan itum duplicate kuri thudet nangpo. Duplicate kuri thudet pen lote ilitum lahan vansi lapu hinat vansi ilitum ar-e aside hinat theklongpo ilitum cropping option along, cropping option along bersi ilitum la mask abang on chok nangpo. On chok pen aphi pulote ilitum shape along dam nangpo. Shape along damdet pen lote ilitum dak circle abang en nangpo. La circle abang ensi ilitum ko-an along en nangji ma, la-an bikokpo ilitum. Bidet pen aphi lote lapu akung hinat three dot along do mati di, la three dot along click po, bring to front kuridetpo. Bring to front kuridet pen aphi lote ingke ilitum lahan tick mark bikokpo. Bikok pen lote ilitum lahan papa bisi ilitum la profile picture ason ilitum pabihekpo. Pabihek pen lote ilitum ladak bikokpo. Laso profile picture bidet aphi pulote ilitum dak again layer along dampo. Layer along damdet pen ilitum text along dampo. Text along damdet pen nanglitum kopi tong kachetokji ma lake nanglitum nangning kehanglo. Sitame non ke neli YouTube amen si chetokpo. Karbi Tech Support. Lapen OK berpo. OK berdet pen lapu akung hinat color ilitum change kuri nangpo. Nanglitum dak kopi a-color tong nangning kehang ma lake nanglitum select kuri-iknon, lapen lapu hin akung double A along tap lote ilitum akhor a-style ilitum change kuri-unlo. Change kuri-undet pen ilitum lahan ladak vansi ilitum bohai meka nangpo. Ining kehang ateng pen bohai nangpo. Bohaidet pen ilitum aro ekta PNG dak add kuri thu nangpo. Add kuri jan ke ilitum layer along dam nangpo lapen kodak tong neli a-link along pen ke-download a-template kedo ma nanglitum ladak van nangpo. Kevanji aphan ke layer along damnon lapen media along dam nangpo. Laso template ladak vandetlo pulote ilitum lahan ta scroll down kurisi ilitum blending option along dam nangpo. Blending option along damsi ilitum laphan ta screen kuridet nangpo. Kuridet pen aphi lote ilitum laphan ladak ining kehang ateng pen bohai chok nangpo. Bohaidet pen lahan ta three dot along click chokpo. Click chok pen ilitum duplicate kuridet. Kuridet pen ilitum la isi aphan abang ke non ako aphan ke ladak bohai chokpo. Bohaidet pen aro ilitum aro ekta PNG dak add kuri thupo. PNG mate template. Ilitum layer along dampo, lapen media along dampo. Media along pen damsi ilitum kodak tong laso template kedo ma ilitum dak add kuripo. Kuridet pen aphi lote laphan ta laso a-layer along click si ilitum aro scroll down kuripo. Kuridet pen blending option along dampo. Blending option along damdet pen ilitum screen kuridetpo. Kuridet pen aphi lote lahan ta ilitum kothek tong kenangji ma laphan ilitum ining kehang ateng pen bi nangpo. Bidet pen ladak set kurisi ilitum OK kuri nangpo. OK kuridet pen pulote aro ekta PNG add kuri thu nangpo. Again layer along dampo, lapen media along dampo. Media along pen laso PNG add kuri-etlo pulote laso a-layer along click si ilitum laphan cropping option along bersi ilitum laphan crop kuripo. Kuridet pen lote ilitum laphan cropping kuripo, lapen aro hinat scroll down kurisi ilitum blending option along vangsi ilitum screen kuripo. Screen kuridet lote laphan ta ilitum a-status ko-an along ding ma la-an vandun sorpo. Vandun sor pen laphan ili ta ko-an tong ilitum a-size ining kehang ma ilitum laphan bi nangpo. Kodak tong kebohaiji ma lake nanglitum nangning kehanglo. La add det pen aphi pulote ilitum laso layer along aphan amat ilitum duplicate kurisi laphan cropping kuripo. Cropping kuridet pen aphi lote la-an ta ilitum ko-an tong ining kehang ma ilitum pathepo. Pathedet pen pulote ilitum aro minat scroll down kurisi blending option along dampo. Blending option along damdet pen ilitum screen kuridetpo. Kuridet pen pulote non ilitum a-status abangke 70 to 80% ready lo, lapen non ili abangke ladak ke loon add kekuri dunji anchotlo. Lasi non loon add kekuri dunji an ke ilitum audio along dam nangpo. Audio along damlote nangli a-mobile mate a-device along kopi a-loon tong kedo ma nangpaklang-etpo. La anke nangpaklangdet pen la nanglitum koloso a-loon tong dak add kekuriji ma, laso amen along click choklote dak loon add chekuri dunpo. Neli laso a-video along kopi ahormu tong ke-use ma lake description arum bi-etpo, nanglitum hadak pen damra download dam-ik-det non. Non ili abangke laso video aphan non ke ilitum export kekuriji anchotlo. Export kekuriji ke lapu three dot along ilitum ber nangpo. Berdet pen pulote lapuson interface vangpo, lapuson interface vanglote nangtum lapu akung hinat ko-an a-quality tong laso video ke-save kangtung ma nanglitum lapu hinat save kuri unlo, nanglitum chongvai nangpo. La chongvaidet pen pulote la export option along ilitum bersi laso video aphan save kuri nangpo. Lasi pini a-video abangke lapuson anchotlo. Jongsi video lang mesen pulote like kuri-iknon, lapen akimi lang pulote ne channel subscribe kuri la bell icon abang ta press kuri-iknon. Kardom.